Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikambya kita kat imong patulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Kristi, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu iti kinariga ti biyag, nagabrodak. Gapu tanaikat iti trabaho ti asawak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Kristi. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Imbaglakit din, tanaka-anakak pa iti may saben. Naskan ka no amay kat ti matres ko. Saan ko na mabalin pa iti aganak? Anya ngay nga rod bakit? May mayatan ang maikat Tama nga no isupay ti makagapo nga agpagkad ka. Wan matkit di Nga may salaang ti anak ta. Narigat matlaang ti kasasaad ta iti biyag. Iso ang may mayat no may salaang ti anak ta. Sa bagay matkit di napananggayam ni nanang. Nagawid. Mapan ka no agdigos. Saan ka madanagan tagsubli matlaang? Umanay nga ta ti ornong ta pagbayad ta iti bill ta dito'y ospital. No saan nga umanay? Mangibagaak pailaan kininanang mo. Agyaman ta nakapasyar ka dito'y ospital gayam. Siyempre mo't gayam ka nga rod. O, kumusta mo't ang tiriknam? Okay aklaang mat. Isu na lang tamalidayanak no malagip ko asan kun ang mabalin ti agsikog. Sa bagay, tay ko nada nga rodon. Naragragsak ka no ti pamilya, no ado ti miyembro na. Adumat, dagiti agmay-may sa laang ti anak na kat naragsak damat. Saan ka na makaanak iti babae? Awan mang tawid iti kinapintas mo. Nalapit ada ito iti gasat ko, Rose. Nagbita talaga ti aldaw. Dakilin ni Junjun. Inam abulan nan. Wan nga ron, naglayingan nga agkatawa. Nakayayat talaga ti maladaga. Dayto yan ti umunakan maudi, ama padasan ta ti maadaan iti baby Ben. Saan tanton ang maadaan iti kaano man? Saan ka kung mga agliday akas ta, Kristi? At least, naadaan ta iti anak. Dagiti daddo maanaganak. Pulos adida na padasan tinaadaan iti anak. Isu aswerte ta pailaang. Sa bagay matkit di Kat, tangay agmay-may sa ti anak na. Sigurado amay paayan ta iti napintas amasakbayan. Oh, apay analiday ka si Mangpet Ben. Ada ka di problema? Naikatak iti trabaho bakit? Anya? Nagikat da iti empleyado. Kat may saak ka naikat. Kasano nga rod itan? Padasak ti agbiro kiti sabali at trabaho. Unay matan. Nagmalas kan tamay sakaan na ikat. Awan nga rod. Nga mala. Panubukla ang daytoy kadata, Kristi. Amok ang makasapulak madlaang iti sabali at trabaho. Apay akanayon kumatan ang makita ni Ben dito'y balayaw. Saan samatan nga agtrabaho? Naikat nga rod iti trabaho na tatang. Kitaging gaita, saan pa'y anak kabiro? Isumat lagaya makanayon ko ang makita dito'y balayaw. Ang mga no adamuyo ang mabalin na apag-applyan, tatang. Ay, awan mati amaw anak kaw. Kasano kami laang no saan ang makabirok iti trabaho ti asawa? Ibagam laang no kasapulam ti kwarta anak kaw. Ta pautangan kayo pa'y laang. Agyaman ak tatang. Mangibagaak to, no maibus ti ornong mi. No marigatan na makasapol nila kay mo iti trabaho, di sikat agsapol, tanila kay mo ti agaw awir. Ha?
Anya ngay at trabaho ti aplayak. Kat high school laang matinalpas ko, manang. Kayat mo, taga-abroad ta. Ha? Kayat nga ta nila kay ko? Padasam nga ibaga, barang palubusan na ka. Sige, manang. Bagaan kanto, no anya ti ko na nila kay ko. Anya, panawam ti anak ta. Para matlaang kan ko na ti papanaw ko, Ben. Kasano tayo laangan? No saan ka pa'y makabirok iti trabahom? Maibibusan ti urnong ta. Saan ka amadanagan? Ta ikarigatak ti agbirok, bakit? Saan mo apilitan? No talaga nga awan lakay. Palubusan na kuman nga agabrod. Tapno marugyak matan nga agilakad iti papeles ko. Sige man langan. Alang arod. Padasam ti agabrod. Agabrodak, nanang. Ibatik kan ni Ben ti anak ko. Pakikit-kita yung kumano makabrodak ton. Asino ti kadwam nga aga-abroad? Ni Insan Eva, nanang. Talaga ka day, akayat mo ti aga-abroad. Kaya't ko apadasan, nanang. Saan abalay, ta kadwamot ni insan mao nga Eva. Sa anak unay nga agdandanag, no addakan ton ija abroad. Di mat lang aminan makabirok ni Ben iti trabaho na, nanang. Padasam nga rod ti aga-abroad anak ko. Bareng addagasat mo. Anya ka di man ti ibagang Ben. Kalkalpas tala nga nagtungtong idi na minsan Kaya't kamanan nga alukoyan bakit? Mauti ko man day ta kontratam. Dakkelan ti anak ta. Grade 5 ton inton umay atawin. Dayta nga ruod, grade 5 ton. Kaya't asawan, dumakdakkel matan ti gastos. Isu asaan arumbang amaawaнаnak iti trabaho. Kinunak mat asyak ti agbirok iti trabaho. Manulaang mat ti sweldo dita Pilipinas, Ben. Sayang mat no panawak ti trabaho ditoy. Anya ti kayat mo, agan ano saktulaang iti basit ama sweldom dita? Kaya't ko kumasi ka timang disiplina iti anak ta. Saan nakadengdenggan? Trabaho mat daytan, Ben. Timang disiplina iti anak ta. Siyak mat timang ipapay iti amin na kasapulan niyo. Sige, ado pa iti aramidak. Bye. Apay anak kami suot ka manan. Anya ti imbaga kan ka ni Ben. Kas iti sigod nga ibagbaga na. Kayat na nga ilepas ko lang ti kontratak. Iti anya aga po akayat nan nga ilupas mo. Tapno siya kano timang disiplina iti anak mi. Amangan mat no iliw na daytan. Ay na Eva, awan mapasamak iti biyag mi no day talatan iliw ti pangpangruna na. Kasaumlatan anasaya ati asawa. Tapno saan mat nga agsaksak iti nakam na. Isumat ti aramidag. Ngam paulit-ulit mat nga minti ibagbaga na. Kaslasan na makauawat. Kita, itangadak dito'y abroad. Makagatangak iti lotion ko. Wanoan niya pa'y dita kasapulak. Idinto nga iti adak iti Pilipinas. Ultimo shampoo sa anak ang makagatang. Ay, anya lakot nga agpayson ti kinarigat ti biyag aya. Kan awan pa'y mat madadaan asarkan na at trabaho iti Pilipinas. Ala, tayo na nakon, kasaritam lata iti nasaya at ti asawam. Hello, Rose. Naimbag man, tanalagip nakmat nga inawagan, gayam. Wen agayam, takayat ka mo ta kumustaan. Okay, akla ang mat ditoy. Dita nga Pilipinas, kumusta mat? Ay, kat narigat lata at ti adda ka bibiyag ditoy. Kano ngay matiplanom apanagawin dito Pilipinas? Diyak pa'y amo gayam. Kayat ko pa'y nga ipaayan iti napintas ang masakbayan ti anak ko. Kat mapasamak laang dayta no agtrabaho ak ditoy adayo. Ay, wen gayam, nadakamat pumatlaangan ti may papan iti anak mo. Ibagakkan ka, Christy. May isa kang iti anak mo akasulpangan iti pagadalan da. Dayta tinaistorya ti anak ko kanya, gaputa agkaadalan da. Ha? Nasulpang ko na? Wen gayam, kanayon ka nga agkating klases, iso kanayon mo't amaungtan.
Inton maumtan, agabsent ka dumatan iti kabigatan na. Kasta ka di. Sige, kasaok ni Ben. Kat agyamanak iti daytaan na ibagam, Rose. Agyamanak ta sinong batam ti awag ko. Anya ti ipagam. Talaga ka di asaan mo akabailan a disiplinaan ti anak ta? Ada nagipulong kanyak, akanayon ka nung agkating classes kan agabsent iti pagadalan da. Isungarod ako nak nga agawid kan. Gaputa saan kon akabailan a disiplinaan ti anak ta. Para mang disiplina lang iti anak ta, saan mo akabailan? Anya nga rod ti kayat mo nga aramidag. Kabilag. No iso tinaskan nga aramidam, apay kit dinasaan? Inaramid ko mat idinday ta. Ngam saan anagawid iti may sangal daw. Iso ama-amakak nga amangan no adadakas amapasamak ken ko ana. Kasaum anasaya at ti anak ta, Ben. Sika ti adda dita. Iso nga obligasyon mo da ita. Mariribo ka nak, Eva. Diya ko na muna niya ti rumbang nga ramidag. Nasaysaya at samat nga agawid ak laangan. Barang siyak ti denggan ti anak ni. Adakan ka dayta, Christy. No dayta ti ammo makasayaatan nga aramidam, di agawid ka. Mabit lang nga. Umawawag ni Ben. Hello? Agawid ka kuman bakit? Apay nga sangsangit ka? Awanan ti anak ta. Napanda naglalangoy ka dagiti talo akadaalan da. Ket nalmus da. Anya? Saan? Saan na pudno dayta, Ben? Nalipod no bakit? Iso pang ngasim ta gawid kan. Diyos ko. Anyan dayto yan napasama kiti anak ko. No kasta, awanin plano mga agsubli diti abroad. Iti anya pa lang aga pumanang Eva. Awanan ti anak ko. Nakasaksakit na ito yan napasamak. Sa anak to namadan iti anak iti kaano man. Patibkaram ko mati pakinakam mo, Christy. Agbiyahe ka pa'y mat. Agyaman na kiti concern mo, manang Eva. Ala, orno sa marudan ti bagim. Saan ama baling nga agbiyahe ka? Akas ta ti itsura. Apayasan mo ang binantayan na nasaya at ti anak tabin. Saan ko maapabasulan, Christy? Namin ano anak isauakan ka. Asaan kon akabailan a disiplinaan ti anak ta. Ngam saan nak adengdengkan. Wan! Kaputambok nga agrigat tayo lang no agawidak. Kinunakmat asyak ti agtrabaho. Sa dino ko matipagtrabaho am alaman. Pangaasiyo, saan kayo kuman nga pinabasol? Madama amalamlamayang ti anak yo, na magsinsinumbat kayo kitden. Nanang, ni Bente sana nangarami iti obligasyon na. Awan bangayat iti napasama. Iso asan kayo nagpinpin na basol? Nasaanan na maisubli pa iti biyag ti anak yo. Pudno ti kinunan ni nanang. Diyak nagayatan tinapasamak. Iso asaan mong ipabasol kanyak tinapasamak. Gaputa damat basol mo. Kita tanay tabo ng tibangkay ni Junjaon. Anya nga iti planaw manakaw. Sana kon nga agsubli jay abroad, tata. Anya? Ni Junjun ti makagapo. No apay ang agabrodak, tatang. Ngam itataawanan. Awan matan ti rason nga agsubli akpay. Kumusta kayo matan ngay kan ni Ben? Aging ka di ita, kat pabasulang pailaang iti napasamak iti anak yaw. Saanan, tatang? Saan matlangan ang may subli ti biyag ti anak mi? Anak kaw, ngam nasakit ka di pailaang tinakam mo kan kwan ha? Saanan, tatang? Nasaya at matnukas ta, anak kaw. Manon abulan tinapalabas manipod na itabon ti anak ta. Ngam apay nga da kapailaan dito'y aging gaita. Papapanawan na ka di.
Saan? Nga mas daawak lang. Saan ako ngagsubli dya, brot? Agpaiso. Awanan ni Junjun. Iso nga awanan rason tapno agtrabaho ak iti adayo. Bakit? Pakawanan na ko, ma. Pakawanan na kadagiti amin na nagkurkurangag. Napakawan kan, Ben. Katsapay la ko, ma. Tauray awanan ti anak ta. Sursuruan talat ta ti agbyag, anaragsak. Ita, naragsak met ti panagden nami nga agasawa, Mr. Lonely. Adumet dagiti kakaanakak, ken kakaanakan nila kay ko, apang ipapaayan mi iti atensyon mi nga agasawa. Tuy pagayam mo, Kristi. Agyaman ak pagayam Kristi iti daytoy apakasaritaam, nasakit ti mapukawan iti anak. Ngam tunggal maysa, adda na ituding apagpatinggaan na. Akat ala, baliwan nyo ti mangrugi. Ituloy yo ti agbalin anaragsak, nga uray saan kan amabalin nga aganakpay. Kas itinakunam, adda dagiti kakaanakan nyo, amabalin nyo apang ipaayan, iti atensyon nyo. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Kristi. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.